Tallinn tunnustas selle aasta silmapaistvamaid tervishoiutöötajaid. Arstid ja õed on sellist tähelepanu igati väärt, sest teada on, et tervishoiutöötajate puudus järjest süveneb. Vajaka on eriarste, perearste ja õdesid. Viimaseid oleks Euroopa Liidu võrdluses üle Eesti vaja juurde umbes 3000. Kõige suurem puudus meditsiiniõdedest on just Tallinnas. Ainuüksi Põhja regionaalhaiglas on hetkel täidmatu umbes 100 õe ametikohta. Tallinna linn saab õdede puuduse vähendamisele kaasa aidata nõnda, et teeb koostööd Tallinna tervishoiu kõrgkooliga, pakkudes õdedele munitsipaalmajas kortereid. Tallinna linna raviasutustest õed saavad seal elada ja soodsalt Tallinna linnalt üürida neid kortereid. Me oleme igati valmis ka edasi panustama, aga muidugi linna tasemel seda probleemi ei ole võimalik lahendada, see peab olema riiklik lahendus. Samas on neid, kes on lausa 53 aastat õena töötanud, nagu näiteks Ingrid Ida-Tallinna keskhaiglast. Viimastel koroona-aastatel on tööpäevad veninud eriti pikaks. Kuna meie töö on selline, siis 24/7. Ma ei liialda. Miks te seda teete? Ma ei oska isegi öelda, mulle lihtsalt meeldib. Ma olen õnnelik, kui ma saan kedagi aidata. 15-aastase haiglaõe kogemusega Galina töötab nüüd pereõena ja teenindab viimasel ajal eelkõige just Ukraina põgenikke. Meil ei ole mitte ainult õdesid, perearst ka vähe ja koormus on tõesti suur. Et me proovime ikkagi kiiresti teeninda, aga teenindame nii palju kui võimalik. Koroona-aastatega ei ole teravalt välja joonistunud mitte ainult meditsiiniõdede puudus, vaid kasvanud on ka vajadus vaimse tervise spetsialistide järele. Põhja-Tallinna regionaalhaigla psühiaatri Ülo Kallassalu sõnul on kõige rohkem vastuvõtule pöördujad just nende hulgas, kes on endiselt koroona-ajast mõjutatud. Kõige rohkem on ikkagi vaimse tervise probleemidest meeleolu ja ärevushäired, just mis need piirangud on kaasa toonud ja eriti just on tabanud see lapsi ja noorukeid, kellel isolatsioon on kõige, ütleme, halvemini mõjunud. Tallinna linna tervishoiutöötajate tunnustamine on iga aastane ning kandidaadid pakuvad välja meditsiiniasutused ise. Teehooldusmasinad töötasid lisaks öötundidele ka päevasel ajal usinasti linna tähtsamatel tänavatel ja teedel. Hommikustest ummikutest see linna siiski ei säästnud. Sellegi poolest sai liiklus juba enne lõunat tagasi tavapärasesse rütmi. Tänane ilm on meie jaoks olnud ootuspärane ja usun, et ka väga hea sissejuhatus nii talvalguseks kui ka tegelikult tervesele nädala kestvatele lumesadudele, sest kindlasti lumelisa järgnevatel päevadel tuleb juurde. Me arvestame kuskil 15-20 sentimeetrit siin täna homse päeva jooksul. Teetöödele on kehtestatud uus kord. Näiteks kõnniteed tuleb nüüd puhastada pärast sadu 4 tunni jooksul. Bussi ja trammipeatusi hakatakse samuti tõhusamalt rookima. 1/3 hooldatavate kõnniteede osas on kehtestatud poole kiirem hooldustsükkel. Et kui tavaliselt õigusaktist tulenevalt on see 8 tundi, siis meie oleme kehtestanud 4-tunnise hooldustsükliga kõnniteede nimekirja. Täna oli väljas 80 masinat linna puhastamas, lisaks veel 40, mis puhastasid linnaosi, ning kõnniteid puhastavad traktorid peale selle. Jalakeijad teeolude üle väga ei kurda. Kohriga väga raske on järgi vedada. Tulin bussiga, tal oli väga raske sõita, vaatasin. Kuidas lapse vankriga praegu Tallinnas liikuda on? No päris lihtne, ma ütleks, et nii raske on. Täitsa okei. Красиво. Мне нравится такая погода. Еще бы сильнее было, было бы еще интереснее. Tänases muutus liikluskorraldus Pronksi tänaval Narva maantee ja Gonsiori tänava vahelisel lõigul. Seoses ümberehitustöödega on autoliiklusele suletud Pronksi tänav lõigus Narva maantee kuni Raua tänav ning liiklusele on suletud ka Pronksi ja Raua tänava ristmik. Tavaliiklusele on suletud ka Pronksi tänav Raua ja Gonsiori tänavate vahelises lõigus. Kunderi ja Gonsiori tänava vahelises lõigus on avatud üks sõidurada mõlemas suunas. Pronksi tänava, Narva maantee ja Raua tänava vaheline lõik ning Pronksi ja Raua tänava ristmik on liiklusele suletud. Muudatused kehtivad kuni 20. detsembri õhtuni. Põhja-Tallinna suitsu konikastidest koguti kampaania korras ligi 11 000 koni. See on võrdeline, kui üks inimene suitsetaks ühe kuu jooksul iga päev 366 sigaretti.
Mida arvavad suitsumehed? Kas koni kogumiskastidest on siis ka reaalselt kasu? See on tegelikult ju väga hea, sellepärast, et rannas konid on suht rõvedad. Ei meeldi mulle endale ka, et lähen viskan liiva peale pikale ja siis kellegi koni tuleb sealt välja ja varba vahele. Olete ise ka kunagi koni maha visanud? No ikka olen, eks ma ikka olen, mis siin salata. Teinekord lihtsalt ei ole prügikasti olnud juures ligidal kohe võtta. Siis olen visanud tõesti mõnikord parklas näiteks. Planeet Maa keskkonna sõbralikumaks muuta tõi sel sügisel ökko uuenduse auhinna Filaret OÜ-le, kes tegeleb just suitsukonide kokku kogumisega ning töötleb need 3D printimise materjaliks. See on siis filament, see 3D printimismaterjal, kus on suitsukoni sees. Tava suitsukoni, filtri osa, me eraldame sealt paperi, tuha, tubakajäägid, siis see läheb puhastusse, kuivatusse. Ja siis tuleb sellise materjalina nagu välja. Lõpuks saame siis graanulid ja need graanulid saab siis sööta spetsiaalsesse masinasse, kes tõmbabki ta näiteks ükseks nagu materjali niidiks. Enamik Läänemerest leiduvatest jäätmetest on lisaks plastikule just suitsukonid, mis on toksilised ning need ka ei biolagune. Üks suitsukoni võib mürgitada kuni 1000 liitrit vett ning konist vette eritatud mürkained võivad seal püsida kuni 10 aastat, olles vee elustikule surmavalt kahjulikud. See projekt näitas, et suitseta paneb selle konikasti siis, kui tal on see hästi mugav. Ja loota, et suitseta läheb otsima konikasti, seda ei maksa, mis tähendab, et need konikaste peaks olema tunduvalt rohkem. Tallinna loomade varjupaigas elab hetkel 126 kassi ja 2 koera. Loomi kodudes elab aga tuhandeid ning suurem osa neist ei oota kahjuks aastavahetust, sest ilutulestikest tingitud šokk on lihtsalt sedavõrd suur. Sel aastavahetusel Tallinna linn aga ilutulestiku ei korralda ning paneb inimestele südamele, et rakettiga kodudes taevasse ei lastaks. Kesklinna valitsus alustas koostöös varjupaikade MTÜ-ga kampaaniat. Ära pauguta, anneta. Eesmärk on kutsuda elanike üles mõtlema lemmikloomade heaolule ning ilutulestiku soetamisele mõeldud raha hoopis neljajalgsete heaks annetama. Ma arvan, et iga oma valitsus võiks niimoodi otsustada, värgemasse kohta selle raha annetada, tõesti loomadele. See on suur probleem, küll mul endal koduloomi praegu ei ole, aga kunagi on olnud. Aga see on tõesti suur probleem. Aga nüüd ma kuulen küll, et üks ja teine tuttav ikka räägib, et koer jookseb ja kuhu, et jooksevad peitu. Detsember ja jaanuar on loomade, loomaomanike ja varjupaikade jaoks keeruline aeg, kuna selle ajal tõuseb hüppeliselt murelike inimeste tehtud telefonikõnede arv loomade varjupaika. Kellel on ilutulestiku tõttu koer rihmast lahti tõmmanud, kellel koer ajast lihtsalt kadunud. Rohkem tuleb selle ajal teateid ka hulkuvatest loomadest. See on nagu ilmselge, et see mõjub just eriti koerte psüühikale väga raskelt. See kampaania, et siis ära pauguta anneta, hästi rõõmsad olime, kui Kesklinna valitsus võttis meiega ühendust, et siis anda inimestele märku, et ei tasu nagu seda ilutulestiku lasta, sest see mõjub tõesti loomadele kehvasti ja selle ilutulestiku peale muidu kuluva raha annetada siis loomadele. See idee on meie peas tegelikult küpsenud juba mitmed aastad. Et tundub, et ühiskond on selliseks muutuseks järjest rohkem valmis ja teiga selline uus mõtteviis, et ära pauguta, vaid hoopis anneta, et säästa inimesi, loomi, loodust ja keskkonda tundub igati õige. Varjupaigas vajatakse hetkel enim pelleteid, kassiliiva. Väga oodatud on ka kassi ning koeratoit, eriti konservid. Rahalise annetuse saab väga lihtsalt teha otse varjupaikade MTÜ kontole nende kodulehel varjupaik.ee. Avati Tallinna vanalinnas püha perekonda ja Jeesuse lapse sündi kujutavate jõulusõimede näitus. Kes ei teadnud, on nende valmistamine teadolevalt kõige vanem jõuludega seonduv kristlik traditsioon. Kui hakata mõtlema, siis see jõulusõime motiiv on tõenäoliselt üks läbi aegade enim kujutatud motiiv, mille juurde nii suurimad kunstnikud kui loendamatu hulk kooliõpilasi aina uuesti tagasi tulevad, sest see lugu, mida see räägib, on nii üldinimlik ja tegelikult nii suure sõnumiga. Lõviosa jõulusõimede näitusest paikneb Vene tänava kohvikute, poodide ja koolimaja takendel ning need on kujundanud ja ise valmismeisterdanud Vanalinna hariduskolleegiumi õpilased.
Mina tegin siis kaks kuningat, Maaria ja siis ma tegin veel ühe hobusega, et siis kuningas tuli hobuse seljas. Millega sa kõige rohkem rahule jäid? Ma arvan, et enda hobusega. Mu esimese klassi üks hea sõber, kes käib seal samas kunstiringis, proovis teha Joosepit, aga tal ei tunnud see üldse välja. Ja siis ta tegi sellest hoopis kuuse ja minu nuk sai uueks Joosepiks. Jõulusõimed on siiani väga levinud katoliiklikes maades ning nende ülespanek linnaväljakutele on seal sama tähtis sündmus kui näiteks Põhjamaades jõulupuude püstitamine. Olen ise viibinud kunagi Austraalias jõuluõhtul ja seal oli üsna vähe näha kuuske jõulusümbolina. Mis tähendab seda, et jõulusõim võib olla see sümbol, mis jõule nii-öelda tähistada aitab, aga meie kontekstis on ma arvan, kuusk ikkagi üsna sama oluline kui see jõulusõim. Võib-olla isegi olulisem inimestele. Aga et jõulusõimede valmistamine Eestiski unustusse ei vajuks, taaselustati Tallinna vanalinnas. See traditsioon juba 2015. aastal ja seega viimased 8 aastat on Vene tänavat kaunistanud igal talvel jõulusõimede näitus.